Malawi Today. Kukulandirani kwina kulikonse kumene muli pa Malawi lero ndi nthawi ya nkhani mchichewa pa Times. Munkhani yathu yoyamba, akuluakulu awiri a chipani cha Democratic Progressive DPP a Joseph Mwanamveka ndi a Samuel Suleiman akuyembekezeka kugona mchitokosi cha polisi usiku uno. Izi zikutsatira kumangidwa kwawo pa milandu lero. A Mwanamveka omwe anakhalapo nduna zachuma akuaganizira kuti adasakaza nawo ndalama zokwana 447.5 billion kwacha, pamene a Samuel Suleiman akuyankha mlandu wonyoza anthu ena. Koma chipani cha Democratic Progressive chati awiriwa awamanga kamba kazifuka za ndale chabe. Kathe Maulidi ali ndi ripoti ili limene akuwerenga Daonga Sabola. Kupatula Mwanamveka, apolisi amanganso amene anali mlembi wamkulu wa boma a Justice Lloyd Muhara, amene anali mkulu wa bungwe la Malawi Energy Regulatory Authority a Collins Magalasi, amene anali mlembi wamkulu ku nduna wa zachuma Cliff Chiwunda, komanso a Jimmy Kasamale pa nkhani yokhudza Salima Sugar. Mneneri wa polisi a Peter Kalaya ati kumangidwaku kwatsatira zofufuzafufuza zimene apolisi anachita pa nkhani yokhudza na ripoti la kafukufuku wa zachuma yemwe anachitika ku Salima Sugar mchaka cha 2023. Malingana ndi Kalaya, apolisi pakadali pano akusakasaka Henry Njoloma omwe ndi mkulu wakale wa Green Belt Authority yemwe pakadali pano sakudziwika kumene ali. Pakadali pano apolisi mu mzinda wa Blantyre amanga phungu wa Blantyre City South East a Samuel Suleiman pa nkhani imene adayankhula pa masamba a mchezo. A Suleiman akuaganizira kuti adanyoza mlembi wamkulu wa chipani cha Malawi Congress a Richard Chimwendo Banda, nduna za migodi a Ken Zikhale Ng'oma, komanso mkulu wa zachinyamata mchipani cha Malawi Congress a Stephen Malondera mu macheza awo omwe adaonetsedwa pa tsamba la mchezo la chipani cha DPP. Mwazina, Suleiman adanena kuti atatuwa akufuna kuwapha. Pakadali pano chipani cha DPP kudzera mwa mneneri wake a Shadrack Namalomba chadzudzula kumangidwaku. Kumasana lolemba, mtsogoleri wa chipani cha Aford a Enoch Chihana adakayendera Mwanamveka mu chitokosi cha polisi komwe adzudzula mchitidwe womanga nawo. Echoyamba nchonena kuti tinabwera ni solidarity ndanza athu opposition tunafuna tizambe chinachitika nchani ndetaona ali bwinobwino komanso akwasunga bwinobwino. Timangofuna tiauze kuti amene amapeleka maorders kuti ambe kumanga anthu kuti azimanga anthu ndi zinthu zanzeru zenzeni. Mwanamveka komanso anzawo ena akuyembekezeka kutengeredwa kubwalo la milandu lachiwiri. Pakadali pano mamembala wena a chipani cha Democratic Progressive anakhamukira ku polisi ya Blantyre kumene a Suleiman akuasunga. Anthuwa anati sachoka pamalopa kufikira Suleiman atawatulutsa. Isaac Salima anathamangira komweko ndipo akufotokoza. Anthuwa poyamba adafika mkati mwa mpanda wa polisi ya Blantyre uku akuimba nyimbo zawo zotamanda a Suleiman kumanena kuti sachoka pamalowa. Anthuwa adauza kuti atuluke ndipo kenako adakakhamukira panja pa mpanda wa polisi uku akuimba nyimbo zotamanda a Suleiman komanso zina. Anthuwa adabwereza zinkuza mawu pomanena kuti agona pamalopa ngati a Suleiman sawatulutsa mkatimo. A Robert Mukoli, mmodzi wa anthuwa, ananena kuti zimene zachitikazi sizidawasangalatsa. Ife tabwera kunoko malingana ndi zimene zikuchitika ku dziko kuno, monga mmene mwamvera lero lokwenikweni kwabuka nkhani ya mamangidwe. MCV akundika kumanga atsogoleri athu amanga olemekezeka Mwanamveka ku Lilongwe. Blantyre amanganso olemekezeka a Suleiman. Ndipo tabwera kunoko ni solidarity ndi a Suleiman. Kwa Suleiman ndi mtsogoleri wathu amene ife timadalira. Ifeyo tichoka pokapoka una Suleiman atuluke. Ngati saatuluka, ngati ona Suleiman saatuluka, ife tikona pano. Amene amayankhulira polisi ya Blantyre a Peter Nchiza adakana kuyankhulapo pa nkhani
ponena kuti tiyankhule ndi mneneri wa polisi mdziko muno a Peter Kalaya amene lanya yawo idangoyitana. Bungwe la Center for Democracy and Economic Development Initiatives SDEDI lapempha mtsogoleri wa dziko lino a Lazarus Chakwera kuti achotse maudindo akuluakulu ena aboma ponena kuti adanamiza vanthu zokhudza ngozi ya ndege imene idapha amene anali wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino a Saulus Chilima ndi anthu ena asanu ndi atatu. Mtsogoleri wa bungweli a Sylvester Namiwa wauza atolankhani ku Lilongwe kuti akuganiza kuti akuluakulu asadanene chilungamo pa zimene zidachitika zokhudza ngozi. Anamiwa akufotokoza. Pamene panagwira ndege pa sipakuoneka mafuta sipakuoneka magazi sidapita kuti kodi anamene anauza Richard Chimendobanda kuti ndege yazaza ndi ndani. Alaka space anena kundegeja nazaza pamene zilo lake ndegeja mulala anthu ochuluka kuposa anthu amene ameneka kukwera so senso mukaziyang'ana zingophera mphongo kuti cholinga chokhazikitsa commission of inquiry ja munatufuna kuwapusisa Malawi komanso kuwayeresa Achakwera fa Achakwera kana khala munthu wina bwezi atachosa mkulu wa nkhondo Apo Valentino Phiri chonamiza mtundu wa Malawi ndegeja kwera kophimba pamene panali posapimba ananamiza mtundu wa Malawi kumene njo kulibe sikumakhala anthu pamene taona kumakhala anthu Moses Kunkuyu anamiza mtundu wa Malawi komanso anamiza kunena zoona black box ilipo fa ndege kuyambira na 1950 imakhala ndi ma black box atiuze kuti black box ili kuti Daud Suleiman anakhazikitsa nambala 261 kuti Malawi aziyimba pamene akuziwa kuti anali ndi umboni wogwirika kuti ndege yakwera apa ndege inagwa pa 10 chifukwa chani anakayipeza mama wake patatha 24 hours. Mkulu wa bungwe la SDEDI a Sylvester Namiwa. Pakadali pano olankhulira boma a Moses Kunkuyu sadayankhulepo kalikonse pa nkhani. Koma komiti imene inkafufuza nkhani inati palibe zauchifwamba zina zilizonse zimene zidachitika kuti ndegeyi igwe. Zipani za Democratic Progressive ndi UDF United Democratic Front zikupitirira kutsutsa ganizo logwiritsa ntchito makina otchedwa electronic voter management devices pa ndondomeko ya chisankho chapatatu chimene chikhaleko chaka chino. Olankhulira chipani cha DPP a Shadrack Namalomba wati akuyembekezera kuti bungwe la Malawi Electoral Commission liunikirapo za dandaulo lake lisanafike tsiku la chisankhochi. Koma olankhulira chipani cha United Democratic Front a Dyson Jangia wati chipani ichi chili tcheru kuti makinawa asagwire ntchito kupitirira pa kalembera wa chisankho cha chaka chinochi. Daniel Zimba akufotokoza. Malingana ndi Namalomba, chipani cha DPP sichikusinthabe ganizo lake pa nkhani ndipo chikuyembekeza kuti bungwe la MEC liganiza bwino ndi kumva madandaulo awo pa nkhani ndi cholinga choti pasadzakhale kusamvana pa zotsatira za chisankhochi. Imene ima ife ndi ndime yakuti za mathematics ayi tikuzikana sitikuzifuna za mathematics ndipo tikukhulupirira kuti amekiwo maganizo athuwa akuamva tikukhulupirira kuti asintha maganizo awo kwa adziwa kuno kuti imene tikupangazi tikhangatiza ku Mozambique zija mtundu usadzathe chifukwa cha zinthu zopanda pake ngati akuwakamira timati mtundu opanda madzi pameneno anthu akuyirodziwa kuti zabwino zimene zingagwiritsidwe mtendere dziko muno kuti mali za mathematics akhalepo zagwiritse ntchito manual system. Koma kumbali yake muneneri wa chipani cha UDF a Dyson Jangia wati chipani chawo pakadali pano sichikuona vuto ndi makinawa koma ati sadzalola kuti makinawa adzagwiritsidwe ntchito kupitirira pa kalembera wa voti. Machina amenewa azagwiritsidwe ntchito mkhale mpaka povota ndi apopo tikukuza kwambiri koma panopo ngati kuti cholinga chake ndi just to produce voters roll then mwenake tinamvetsetsabe ndimene akusolera. Ndipo pothirirapo ndemanga katswiri pandale a Victor Chipofya watsindika kufunika kuti bungwe la MEC liunike bwino lomwe madando onse lisanafike tsiku la chisankhochi mwezi wa Septemba. In this case chipani china chilichonse ngati chili ndi nkhawa zimene zikuyimirira nkhawa za Amalawi akuyenera amvere nkhawa zawo aone kuti nkhawa zawozo zayankhidwa momveka bwino kwambiri. Izi zikhoza kuchitika poyitananso anthu ena kuti akhale ngati amkhala pakati kuti programu yokunga zisankho ipite patsogolo.
bungwe la MEC likupitiriza kugwiritsa ntchito makinawa polemba anthu mukaundula wa chisankhochi pomwe tsopano likuchititsa kalemberayu m'masiku owonjezera. Anthu 49 apezeka ndi nthenda ya kolera ndipo atatu ena amwalira ndi nthendayi kuchokera mwezi wa Septemba chaka chatha mboma la Machinga. Malinga ndi olankhulira chipatala chachikulu cha Machinga paboma a Wongani Nyirenda, anthu asanu ndi mmodzi ndi amene apezeka ndi nthendayi chaka chino chokha, ndipo zipatala zisanu ndi zitatu ndi zimene zakhudzidwa. Mwazina iwati kutsatira izi akuluakulu a zaumoyo ayambapo ntchito yopereka katemera wa kolera posachedwapa kwa anthu 271,574 kuti apewe kufala kwa nthendayi. Ophunzira okwana 626,038 ndi amene alembetsa kuti alembe nawo mayeso a chaka chino, ndipo akuti chiwerengero chimenechi nchokwererapo kuyerekeza ndi ya chaka chatha. Bungwe la Malawi National Examinations Board ndi limene lalengeza kuchuluka kwa ofuna kulemba nawo mayesowa. Ophunzirawa alemba mayeso a standard 8, form 2 komanso form 4. Zambiri mulipoti la Patience Lunda. Kulembetsa kwa ophunzira amene alembe mayeso kunayamba pa 23 Septemba kufika pa 31 December chaka chatha. Pa ophunzira amene alembetsawa 257,034 alemba mayeso a standard 8, 166,092 alemba mayeso a form 2, ndipo 202,912 alemba mayeso a form 4. Malinga ndi mkulu wa bungwe la MANEB a Dorothy Nampota, mayeso a chaka chino ayamba pa 21 May ndipo azatha pa 25 July. A Angela Kashitigu ndi ofalitsa nkhani ku bungwe la MANEB ndipo akulongosola. Amenewa ndi ophunzira omwe alembetsa komanso kukwanitsa kulipira ndalama yawo ya mayeso ku MANEB. Onse pamodzi pa magulu atatu a mayeso amenewa alipo okwanira 626,038. Pa ophunzira amene alembetsa ambiri ndi atsikana kuposa anyamata, zomwenso zinali choncho mzaka za 2024, 2023 ndi 2022. Poyankhulapo pa izi, mkulu wa bungwe la Civil Society Education Coalition CSEC a Benedicto Kondowe anati kuchuluka kwa ophunzira amene alembetsa kuti alembe mayeso kutha kukhala chifukwa choti bungwe la MANEB linabweretsa njira zina zoti ophunzira azilembetsera. Kuchuluka kwa ana chitokhalanso chizindikiro chonena kuti ndondomeko zimene MANEB adakhazikitsa kuti ana atagwiritsa ntchito kulipira school fees mwina zakhala zoyenerera chifukwa anakonza ndondomeko zingapo. Mayeso a standard 8 ayamba pa 21 May ndipo azatha pa 23 May, a form 2 azayamba pa 3 June ndipo azatha pa 12 June, ndipo a form 4 azayamba pa 1 July ndipo azatha pa 25 July. Bungwe la PIDO International lapereka chakudya ndi zinthu zina kwa amayi amene akudikirira kulandira thandizo la mankhwala ndipo akukhala kumalo oyembekezerako odwala pa chipatala chachikulu cha Queen Elizabeth mu mzinda wa Blantyre. Mkulu wa bungweli a Mercedes Pirana ati athandiza amayiwa powapatsa zakudya komanso zitenje kuti ziwathandizira poyembekezera kulandira thandizo. Zambiri mulipoti la Lwen Mpasa limene akuwerenga Daniel Zimba. Azipirana ati bungwe lawo lapereka thandizoli ngati njira imodzi yoperekera chisamaliro omwe akudikira kulandira thandizo la chipatala. Kubwera kwathu kuno sife alendo timabwera chifukwa timadziwa za mavuto amene ali kuno ndiye timakhala tikubweza zinthu zosiyanasiyana kuti tiathandize abale athu amapezeka kuno polingalira kuti kunoko ndi kukwizi ndiye ndi ku referral hospital kumene kwa anthu akunoko amakhoto achoka m'madera osiyanasiyana ndiye kunoko amasowa zinthu zambiri zimene ife timaona kuti nchofunika kuti pang'ono ndi pafupi ndi pafupi tizibwera tizayendera kwa anthu kunoko timene timabwera tabwera ndi shuga, mchere, mpunga, sopo, mafuta ophikira. Tinabweranso ndi madaiva ifa timadziwa kuti kumakhala soti ana tinatachichepere. Polankhula atalandira thandizoli, Mayi Luse Makolo amodzi mwa akondwani TM Mabuka mboma la Mulanje afotokoza mavuto omwe amakumana nawo. Iwo
athokoza bungwe la PIDO International chifukwa chowakumbukira. Ineyo kwanga ndikungothokoza pa zimene atichitira, sitimadziwa kuti ife ndikuvutika kwathuku atikumbukira mwa mtundolo chonchi. Pamene ena amangobwera kuno kumangotiseka monga chipapoto la kansa, koma iwo akwanisa kukhunzika mtima kuti atithandize ife. Kwathu ndikuthokoza kuti pamene pachisapo ambuya onjezere. Mavuto amene timahuma nawo kuno choyamba timavutika kumbali yoti mabwerero athu akuno timangoyenda ngati mofulumira oti zovala sinatenge zokwanira. Chonchi ndikuthokoza kuti mwatipasa chovala. Maso chachiwiri ndi zinthu zomwe tinalamulidwa nkati kuti tizitha kumwa ngati tii, ndiye tiyo timamusowa chifukwa chosowa ndalama. Komanso timayuzidwa kuti zisamba pafupi komanso zidya za mafuta. Ndiye mwakwanisa kuti zonsezo mwatifikirana ife kwathu ndikuthokoza. Malo odikirirapo apa chipatala cha Queens amasunga anthu odwala opitirira 40 omwe atumizidwa kuti alandire thandizo lapadera la mankhwala. Mukuonera nkhani kuchokera kuno ku wireless yakanema ya Times TTV. Tikhati kupitiriza kupatsani zonse posachedwa pa zikangotha izi choncho musatalikire. Usi wadzudzula andale ena amene sakukondwa ndi ntchito yogawa chimanga kwa anthu amene akhudzidwa ndi njala. Usi anena izi pa skulu ya primary ya Gunda mboma la Tcholo. Thomas Kachere ali ndi zambiri mu ripoti ili. Ausi ati ndizokhumudwitsa kuti andale ena sakukondwa ndi thandizo lomwe akupereka kwa anthu, chonsecho iwo sakuwathandiza. Njala ndi chinthu choopsa. Ndiye wina wake akamalowesa andale pa chakudya, mumuuza kuti bweresa chakudya chako tizaje. Mposavuta atu. Wina akamanena kuti usiyo akubwesa chakudya wo unakusapange wo ingobwesa chakudya chakocho tizatafune kuno. Asamangolongolola anthu pakali panopa ali ndi njala. Mulungu kumwambako akudziwa kuti anthu ali ndi njala. Ndiye tikubwesa chakudya kuno unaziya mukutenga bwanji chakudyacho. Angotenga chakecho azakupaseni ile sindibweresa chakudya. Ndiponso kuti tiyipase moto panopo ndigawa nteza ndigawanso zovala. Ausi ati ndiokondwa kuti abwenzi awo akuthandizanso pa ntchito yofikira anthu ovutika, koma iwo anadzudzula mchitidwe obera anthu osauka thandizo lomwe boma limapereka. Ndithokoze Mulungu kunena kuti ndakhala ndi mpata oti ndi atumikira Malawi kupyolera mu boma la Dr. Lazarus Makathe Chakwera amene anandituma kuti ndibwere kuno ndizaone mmene chakudya chikuyendera. Komano ndakhumudwa kwambiri chifukwa ndapeza kuti pogawa chakudyachi pali anthu ena amene akuba chimanga. Somena akuba chimangawo ndi anthu oti ali ndi ndalama, ndi anthu oti ali maudindo awo, koma kumapangana ndi kumabera anthu osauka. Zimene zozo sizabwino, zinthu zoyipa kwambiri, ndikupanda chikondi, ndikupanda mtima wabwino. Komanso nene kuti sibwino kulowesa ndale pa chakudya. Ena akumanena anzawo bwanji mwapita kulima iko usaugawa chakudya ndi kuti mwalowa mboma lawolo, pomwe anthu akuvutika ndi njala. Kumene anthu ali ndi njala alandire chakudya, komanso amene akubwebwetawo sakutenga chakudya kugulira anthu. Iwo nda chakaza ndi anawo akumakhuta kumangu longolola ayi msapite kumene koko, koma chakudyacho iwo saurani sakupereka. Ndikunena izi chifukwa ndikunena kuti uku ndikuipa mtima. Phungu wa dera la Tcholo East Amasauko White wati ndiokondwa ndi thandizo lochokera kwa wachiri kwa mtsogoleriyu komanso kuboma. White omwe ndi phungu wa chipani chotsutsa cha Democratic Progressive ati ndiokonzeka kukumana ndi chilichonse bola anthu awo athandizike. Atsogoleri palowa ndale kwambiri. Pamene ndikamba pano chipani changa chikunena kuti ine ndalowa MCP. Yeti MCP yo ndimene ikulamulira. Andi ma MP fe tikuyenera kuti timenye nkhondo, tiamenyere anthu athu amene tikwayimirira mu parliament kuti apeze chimene akufuna. Koma zikutengeka kuti ndikupanga conniving ya president kuti ndilowese MCP kuno. Koma sichoncho ayi, ine ndikungofera anthu. Ndezili kwa anthuwo kuti azaone chochita kumapera kwake. Manja oposa 700 ochokera m'madera anaseta, ndalama ndi ena alandira ufa, nyemba komanso zovala zomwe Ausi
anasonkhanitsa kuchokera kwa abwenzi awo. Nkhani zathu ndi zomwezi koma tisanasiyane nayinso mitu yake. Chipani cha Democratic Progressive chati kumangidwa kwa mamembala awiri a chipanichi ndi ndale chabe. Bungwe la Center for Democracy and Economic Development Initiative